Habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Amigos de Cristo. Te mach'a ay ta xk'uxul yo'tan Dios, jun yo'tan ya ya'iybe te yutsilal, ma xju' bi ya snoptsat ta stojol. Esperanza mía y castillo mío, mi Dios, en quien confiaré. Diosat ta ch'ulchan balumilal, ajwalilat ta sbatel k'inal, ay ta ch'uunel spisil ach'ulmantat, jun me ko'tan ya jch'uunbetat. Ellos nacieron con talento para glorificar a Dios y rescatando almas para Cristo a través de las alabanzas. Y de nuevo, los Amigos de Cristo. Maravilloso es, maravilloso es que el Señor me ama a mí. Mach'a ay ta xk'uxul yo'tan Dios, jun yo'tan ya ya'iybe te yutsilal, ma xju' bi ya snoptsat ta stojol. Hoy es el momento que abras tu corazón, que abras tu mente, porque ha llegado la hora que vienen a sembrar la semilla, que es la palabra de Dios. Yan te nax sok ya yabtinojotik te Dios, yan te nax sok ya yabtinojotik te Dios, yan te nax sok ya yabtinojotik. Alabad, siervos de Jehová, alabad el nombre de Jehová. Hoy, hoy, queda con ustedes el ministerio musical Los Amigos de Cristo. Los Amigos de Cristo. Comenzamos en 5, 4, 3, 2, 1. Los Amigos de Cristo. Amigos de Cristo. Te mach'a ay ta xk'uxul yo'tan Dios, jun yo'tan ya ya'iybe te yutsilal, ma xju' bi ya snoptsat ta stojol, jun yo'tan ya xkuxin ta yu'el, ya'tik yakal ch'enol ta yaxinal te Dios. Ja' nax stukel ya ya'ben kux ko'tan, te sbuts ko'tan yu'un jun ko'tan ya k'opon ta spisil ora ya k'akintay. Te mach'a ay ta xk'uxul yo'tan Dios, sbajtel k'inal lek ayik ta stojol, ya xju' ya ch'ay 10,000 ta bay xuk, yan stukel mayuk bi ya xtaot, ya'tik yakal ch'enol ta yaxinal te Dios. Ya ya'ben kux ko'tan, te sbuts ko'tan yu'un jun ko'tan ya k'opon ta spisil ora ya k'akintay. K'unk'ulabat ay axukib.